Kedamtang Matijong niphai nerkep arni Amri constituency apharman Unity, Victory and Prosperity Rally amei kepado ahut Birsingki hithi arui pen kangni akulat thangnat kepachini mek alo kave mate kether kehap pen kangkir bor-idet aputhak beha klembang atum ahin pen ning kangsamse kachepaklang pon rinti. Hithi kulat ingkir nangji pulote Bazar Committee ahin pen isi beha klembang atum aphan kepachini mek alo pi pajir pon vek nangji. Bonta kedamtang Amri constituency apharman Unity, Victory and Prosperity amei kepado pon bom ahut Bazar Committee ahin pen thangnat kepachini avepin kether kehap pensi hithi nangpangkir bor-i pusi beha klembang atum pen akoi arvak pon. Birsingki Weekly Market lake isi Karbi Anglong Autonomous Council arlo Revenue Department penta mate Council pen isi dihin kelongver ahithi lo. Non ason menmen hithi borva ingkir pichek lake komat ahukum pensi kangkir ma pu Amri, Chinthong, Duar Amla arat atum lahin lahin kachirju seroi penang an dolo. Laso kavedet abang ke kopiji lang na ke ilitum along non chini along anuttin ta tumi ke dak rally meeting kedo pu amatsi tumi ke meeting pavedetlo ke boncheklo ke. Lake committee atum tong ke boncheklo ne mate hala song atum tong ke bonchek ne ilitum abang ne chinidetlo. Sitame non rat atum abang kesung ke ko-an lo ne jo non ke choyor cholang. Angbong pen chenglok ilitum kesung ke pona. Acha tumi nanglitum vang ma dak? Tumi neli vangve, tumi neli vangve. Hithi along vang? Oh, tumi hithi along vanglo. Hithi along vanglo, tumi abang ke nangthung-etlo ke. Labangso hithi kachojor cholangji pura inglong pen birik hanso kevan atum abang ke kethu kenahok penang an dolo. Atheke birik amantung heihui chojor longle ajok katiki atum aning duk ponlo. Labangso rally along muluk kepachetongji aphan tong weekly market kangkir chot asonsi cheroktok arat atum ningje. Anparta me hithi borva ingkir set pen rally along muluk kacheto ing-arpik pen weekly market kangkir ale chethek longledet. Inglong arat aphan kapisung aduk kanghoi pusi cheroktok arat atum pherangke atum aphan chethan pon. Nohudu aru. আমাৰ মানে যোৱাকালি বজাৰটো নহ'লে, বজাৰ কমিটিৰ তৰফৰ পৰা বজাৰ কৰিব দিছিলে, তো মহলদাৰ সিহঁতে বজাৰ কৰিব নিদিলে। তাৰপিছত বজাৰ কৰিব নিদিয়াত আমাৰ কিছুমান বস্তু, সা সামগ্ৰীবিলাক, যিবিলাক আমি মাছবিলাক জাগীৰোডৰ পৰা আনো, সেইবিলাক আমি গাড়ীবিলাক মানে বন্ধ হৈ যোৱাৰ কাৰণে বস্তুবিলাক নাহিল। গতিকে যোৱাকালিতো লোকচান লোকচানেই, আজিও লোকচান হৈছে, এনেকুৱা লোকচান হৈছে, আজিও বজাৰ বহিব দিয়া নাই। Non lapuson alam keklang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan anong kejodun ason cheplangdet ason. Atheke isi rally thedung mate CEM official program aphan kepatherakdun kalilang ma? CEM Doctor Tuliram Ronghang rat aphan lapuson pasungse lapen rat aphan kanghon do. Bonta non abang ke nelitum aphan kether kehap pensi hithi kulat nangpangkir bor-idetlo puta ningje pon rinti. Dampo. Mane aphrang mane bojar avedai pule khobor nangpi pute han ta chithik vangvedetji, jat ahormu ta chithik vangvedetji he. Sitame lahai khobor longledet apotsi han ta chithik nangkoklo, mane chojor cholang nangkoklo. Irui isi adak kecho aphan ke ingti manthu sa duma pen chenglok chithik nangkoklo mati. Non ke sok kerot ta tang vangve atum ta dolang, sok kepam tangte atum ta dolang. Anamasi tumi abang vanglo, anke tumi abang pavedetlo, pini abang aro yo tovar alomsi theklonglo ke non. Koso arong longlo? Kolo? Non do ke? Non ke ladak Birsingki Tiniali alongsi dobomlo. Birsingki Tiniali along de. Tiniali si dobomlo. Tovar krongthom ante ketok alongsi. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.